hommes, femelles et mina, des arnas, des jovensan et des via, bonsoir à tous et benvigna. L'appuntamento de teatro neng do anno coien, ia portano he per salutare la nostra zen. E ben, vi che to de politica, de crisi, de sotte travai, ian empinno la testa de paolle, tan da fai no venile zamolle, zo volevo contevo carzosa de defeeg, per ricordeno tweet hitta moment. La nostra compagnie du buffet fe hincante hincan proprio ien, e saide henke no porten de re de pueto hiten. A tui vosatre, un pe un puieio demander, e penso franc che me respondeide la tradition e lo patue. E come dui votor, cerco per no, se no sei la mort. Ma henke deux e di nostre costume, che da toujours la men beteno ad os, e no duon de chaleur e no covaton pe e os. Pe le female, tumisina cotin long e foudé. Pe le homo, tumise, pantalon, bresto e zappé. Des roses, bleu, vert et violette, plein de couleurs sont les vestits females du buffet. Les tumises sont le pieu de rita, les pizzettes et les bordins font la longue part, et souvent petiele non fan faetar. Les hommes, come de cortegma, sont più semplici in tu vestì. Marron ou gris, pa e fan pas de pastis. To le mansette e in gir de bale all'entor du co, iam pa manca de gocro de man. Ma iam renga che vere to le fior, che le feuille iam ricamaie solo davant. De hise costume, carcun la de se, e d'altre di amis, di magrosse o di lante iam fesse l'imprete. Oi, non lo se mondon to lo cor, perché per lor hi passaggio iet in gran onor. E belle se, après bien de an, le or lor son già consumà, lor sang che du buffet, lo lor vertis cape pa. Aia, come in tapis, na fesse rossa, fon se bien de vertoi he, pa e le men amis fon sfilé. Vise d'uris e brese d'ambrese. Te lo he, Brese? Te la vise? Tot a post? Tot a post? Te me mandi con tot a post? Ma anche te, aia. Sei nervosa dosa, vecchia te dio pa. Oh, la mia capitela. Ma come hai che capite? Tu state vigian? Lo mengomo? Ai, si vede l'altro ieri in crota, là, avevo me, là. Ecco, tavillo in crota, ma va? E lo codavan, io tavillo lo menzan. In crota? E in cantia, tappa di covillo in cantia? Oh, più di 2-3 cue, Ventan fei canzai marialo? Lo mengovo si ve be, si ve for, si ve piesen. E a pe. E aia, ai, tollo zore in cantia, a vote. Oh, ehi. Zo si pa mi come fai? Zo la meglio, mando pa bien. La meglio, giusto che lo mengomo. Si pa niente come due. Che lo mengomo, tornassa a essere lo bore che si ve in co. Ta capì? Te dozo. Sai anche fai. Tot a posto. Ma com'è tutto a posto? Ma che tu dici? Te dozo. Dimmi. Traiete? Ma com'è un treiete, ma? Beh, va bene, te ti insegna mis, zo me treio. Ma anche certene che te traisse? Se te vuoi che tornasse lo bore, chi vede davanti, te fai in più di corne. Cateine de dinazze e tese marcian. Oh, tese, ivete ua de tornimite, Oi, mamma. Ma io t'attività. Già la fame è un po' moi.
E scuola, Wei, Ren? Oh, si sa studiato, si sa studiato. Ma voglio fare un detto una baga. Dimmi. Ma l'altro giorno, oh, sempre il mariaggio della Lanta. Ma le spose sono sempre vestite di bianco. Come è questa baga? Tu devi sapere che per le spose, io ti inzor de festa e zorlai sono gay e dunque sono vestiti di bianco perché sono il colore della luce e della gayezza, bon. Io sono ben franghe di mariese. Ma e allora com'è che gli uomini sono sempre vestiti di nero? Però rizore e patambe fai festa, eh? Ah, sei capito. Jean de Colombard e Dionise du Cormet. Oh, te lo gente, va? Oh, te la hai Dionise? A me va, te a te? Ma giù che tutto a posto, là, fiena lì. E di chi è che te veio per me? Sei sempre via a studiare, che cosa non bene mite cosone? Oh, tu vieni su per parchi? Giochi. Ma che tal? Ambutta. Ma che cosa mangi a le butte di ven? Tola e caccia su ta brassetta. Oh, ma het hij doet tu niet meer la trette. Come va? Te devi tenere tra strette. Te sappai anche un capitame. Una, conte me. Casi vo picchiot. E ando a mi hoda butti io, tu na pepe ola dos. E a poi. Cacchie ten. Portamela via. Tu a benzanzi? E ando a me nengignatra. Oh, de hisi hoge be yo ga le mina, de hodu, de hogaza. E già che avevo femmelo giusto. Portami via correndo. Vate via correla là. No, monge. E poi andò a me hutta. Ah, vengo hutta. Te voglio in visa, Hutta hede o tu nie la trette, ne? Va ben che è buon, tolo ven, ma da qui che te la rubasso. Ma na, zo vodevo pa che capitasse come è capitato un nuto presidente. Un nuto presidente, e andò a portare via con hutta, e andò a attaccare hela voleve. Oh, monge. Félicité d'Erzalogne et Gene du Chio de Barme. Te la he felicite. Te lo gene. Te va te? Oh, va bene. A te va? Oi, tot a post. Dema, poi te mandete una baga. Ma mandami anche te vut. Tu, ta ben fe lo me de hempen perde anna. Poi, jen pa e. Beh, ma e pa che deco ta una marca de na me de hempen per dormir. Marca de me de per dormir. Beh, fa avere un po' a chi serve, fa avere si minassi, inviei, te sat. Ma te fa male e pa tro vieie, neanche tro zovea. E la ben bella mai. Ah, bene, no, conosco bene, ma chi se me ne vaga, ma deneta arriva pa tanto a dormire in visa, la tembela mai. No, lei dorme tranquilla tutta la notte, giusto che gli è de zargero alle bale. Angiolina de Colombard e Clementine de la Zarie. Oh, te la he Clementine, ma te va te? Te la he Angiolina, oi, franto a posto. E tu? Oh, io vi che sei per tornare domani. Oh, beh, ma ta appena la calote nommo. Oi, dien che lo menomo si vezza un mar. Beh, ma com'è la storia? A vecchia. L'altra sena, se pa hengi a ciapai, gli ha preso la valisa, su ta brassetta, gli ha modaia, de mettiamo fu maletta, zovo un cacche zoro mar, e via, a vecchia, gli ha lasciato tutto il travail di mite a fare. Son, le meur che van giù, i tomba mi su, la chi è là, che conteneva pa intermittenza, tammi in palchette, e i tubo de leve che conteneva più sì, zo se pa, vecchia. Allora, zemo da cozzo, anche se fece preme cozzo la valisetta, zela un mar per zantene 4. E beh, e lui che a te dette? Ja, döme, ma fe maletta, te pulive pa prendere le pazzezane, all'eserci, lo tubista, lo mahon, e te le fui e de je veni a fare le travai. Beh, lo te nommo,
Se lo me, ja papetto le tore. Comment? Te due raison, men homme e pas me? Oh, cuta, ja ben raison. Va sì, te prende le pazezzane, fogliate. A vecchia he, tubista. Lo te nome je te tubista? No. E donca... Gira la paze. He, mahon. Lo te nome je te mahon? Neanche. Donca... Terza torna. Dai, elettricista. Lo te nome je te elettricista? No. E donca... Oh, beh, ma tranquille perché sei già fatto, pas zo le travail. Ma te sai, Robertin, là, non ho bisogno di mitte. Hibe, at, biund, megro, lo tolo contre du menomo, na. Zi mandale. Ja vigna in tena pramizor, ja feme tot. E ben, ja ben mandate cazzosa in zanzo, na? Oh, se fa deux melo. Oi. Ja deux mezzote fonton, ma te, ute me fai una torta, ute venu jet con me. Spero che tai se feie una torta. Angeline de Monteia, te sembra te che de travail font torte? Na? E donc? Visetta della Ventura e Divine Franchè. Lo sapevo già. No, lo sapevo già. No. Oi. Also me lo tengo il microfono. Ich sta malai. Vuoi sapere che ta vigna fai? No. Zo. Oh, te. No, ma tu t'as pas capito. Ma zo se vigna he perché uei è la main soirée. Demanda mostro ed è la mensuare. De, pian, ne? E se vigna zo davan, se betame e chiumenten, de gen, lai, paese, tuniamelo post, aerto he. Heta è la main soirée, ma t'ha capito o t'ha capito? Sta bien più tranquille de paene, bien più tranquille de paene, perché in quei è sempre così. No, ma zo vuoi pas due telone, ma pissa più curtne. Oi. Te vu presi? No, ma te lo leso se te vu, te? No, vuoi pas presi, vuoi che tu mi avvicchieio, anzi, vuoi che lo men me avvicchieie. De, pugnenta che ti padatro. Zei dute che ze vigna he, ma te vei pas carzosa de defen. Zei passa tutta la premizor dalla peneira, per farmi bella pae, tu hele tre hedere, ma t'ha capito na? Per qua hite se quattro che sta sulla testa. Ehi! Ma via de sotto. Ben, ma come la beten te o te pe lo praperet? Ne? Utre per lo praperet, la beten che so sei giusto tornata di Milan, a io che sei fet in corso per vigni modella. Oh, la mon Dieu, de. Eh bien, donc, mesdames et messieurs, aia, avicien la nostra visita da Milan u praperet e per vosatre, mesdames et messieurs, in gros bâtiment. Siete vous franvere Oi. tempo vere. Femme vere? Quella. Ma le scuole du praperet, ne? E manche cocazzosa. Perché utre per pruve che vo mostronte. Ute pe pruve. Ma te sa pas? Sei covere? Te sa pas che tu sei de qualità, ne? Non le vere che le qualità. Me fa passare lo microfonin. Ta vuoi detunimelo in picchio momentin? Sei papo se te lo torno dui. E voilà la nostra de pruve. Oi, ian te apreta so patele dras. Bella, davanti a patele fa so patele, just. Me lo guardo zo, perché è lui che arrivasse, ta ben capì? Nenza, pregia pru. A pugnenta ti pugnenta. Ma le
in quei, ia vigna per de me. Ha, te vei pue, quinta in brache. È la visetta solo sopporto per me. E donca, zodi io de fai pae. Lo manden, le arrive e le puherde. C'était un me. Cioè, zo sei Se scia. Me, perché te non savi com'è. Tu sei decisamente più bella, più alta e più intelligente di te. Ma già che zo nei prude hütta conchiane. Je de mis che alen pae. Ba, pu. Mandenglo. Mandenglo. E Je lui che da herde. Chi comandai? Un, Do, tre, Hiro! Bonsoir à tous. Excusez-moi, ma un piacere baga per Balier torna vu che l'année che ne premio la compagnie du buffet d'Arna per le 13e poste qui a vu au prima guide de l'an passé, qui est un prix que nos baliens et compagnie, il y a un jury de nos acteurs qui nos premiers, la qualité du patois, la récitation, le contenu de la pièce et d'autres bagues que me recordo pas. Excusez-moi, mais passo la way au vice-président du buffet d'Arnac qui voulait donner la parole. Bonsoir à tous. Et nous voulons remercier bien la fédération qui a bien pigé la notre pièce. Après, vous l'avez remercié Alexis Bétan qui continue à donner hit premi. Après, vous l'avez recordé Maggie Maquigna qui a travaillé bien pour le notre patois et la notre culture in Val d'Orta. Après, volevo dire una baga che si passa 2 anni, che lo prima che ha pensato dell'associazione du Vignolette d'Arna. So je per voi. Stiu la pregnano de vei, ma mi sembra per il caso. No, fiore con un battimento, si vedono che continuano a portare avanti questa baga. L'anno passato spero che si fissano il livello dell'anno passato perché l'anno passato sono stato straordinario secondo me e quindi ci mettono in grande battimento in coppa perché ce lo mettono un top. Bene, Gabo. E ben aia che non capi chi sono le guste du nostro vicepresidente della federazione. Nous vous salutons et vous mandons un moment de parler, mais que nous s'apprestons. Merci bien.